Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayşin Yolveren. Başakşehir Doğa Koleji 5B sınıfı öğrencisiyim. Öncelikle size denememizde gerekli olan malzemeleri söyleyeyim. 3 çeşit gıda boyası, süt, kulak pamuğu, deterjan ve de borcam. Öncelikle sütü borcamın içine döküyoruz. Sonra gıda boyalarını alıp anlatıyoruz. Kulak pamuğunu deterjana batırıp gıda boyalarının üstüne değdiriyoruz. Gördüğünüz gibi renkler birbirine karıştı. Çünkü bunun nedeni sütün içindeki moleküller birbirine çok sıkı bağlılardır. Ben de deterjanı değdirdiğim zaman bu moleküller ayrılmaya çalışıyor. Ayrılamadıkları için de böyle değişik şekiller çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler.